Gördüğünüz gibi burada baya kurumuş maydanoz tohumları var. Bunlar böyle gelmişler. Şu tazecik yepyeni maydanoz kendiliğinden böyle dökülerek oluşmuş. Eğer siz de bahçedeyseniz bunları özellikle toplamanıza gerek yok. Ama saksılarda eğer maydanoz yetiştirmek istiyorsanız onlar ilk önce böyle yeşil oluyorlar. Daha sonra da şu seviyeye gelene kadar kuruyorlar. Bunu size göstermek istedim.